M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Tiyankhuleni Ambuye ndi bwalo labwino pamene timalola Mulungu kuti atitonthoze, atilimbitse, atidzudzule komanso kuti tikule mchikhulupiriro. Ndipo kalata imene tayamba kuona dzulo, kalata ya Yakobe, ikufuna itsindike kufunika konena kuti chikhulupiriro chathu chizigwirizana ndi ntchito zimene timapanga. Osati tizasira ena udindo kuti ife tapemphera ena awadyetse ena awachiritse. Ayi, ntchito zathu zabwino zizisonyeza, zizichokera mchikhulupiriro chathu. Ndikulandireni tu abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Ndipo lero ndi lachiwiri pa 17 February chaka cha 2026. Mawa tikuyamba nyengo yofunikira, nyengo ya Lenti. Choncho mauthu alero atithandize kuti tikonzekera bwanji tsiku la mawa kuti tiyenderere limodzi mchipululu chimenechi. Mawu athu oyamba akuchokera mkalata ya Yakobe mutu wa 1 ndi 12 kulekeza 18. Abale, ngodala munthu amene amalimbika pamene wayesedwa. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Stephen Goneliwa kuchokera ku Our Lady of Lourdes Namwera Parish mu Diocese ya Mangochi. Salimo yathu ndi Salimo namba 94. Mawu amthenga woyera ndi monga adalembera Mariko woyera mutu 8 ndi 14 mpaka 21. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul na Tenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu ankalata ya Yakobe. Ngodala munthu amene amalimbika pamene ayesedwa, pakuti atapambana azalandira moyo. Moyowo ndi mphotho imene Ambuye adalonjeza anthu owakonda. Pamene munthu akuyesedwa ndi zinyengo, asanene kuti Mulungu akundika m'chinyengo. Paja Mulungu sangathe kuyesedwa ndi zinyengo, ndipo iyeyo sayika munthu aliyense m'chinyengo. Koma munthu aliyense amayesedwa ndi zinyengo pamene chilakolako cha mwini wakeyo chinkopa ndi kunkola. Pamenepo chilakolakocho chimachita ngati chatenga pathupi nkubala uchimo. Tsono uchimowo utakula msinkhu umabala imfa. Musamanyengedwa, abale anga okondedwa. Mphatso iliyonse yabwino ndi yangwiro imachokera kumwamba, kwa Atate azowunikira zonse zakuthambo. Iwo sasinthika konse, ndipo kuwala kwawo sikutsitirika mpakana pomwe. Mwakufuna kwake mwini wakeyo adatipatsa moyo kudzera mwa mawu ake oona, kuti pakati pa zolengedwa zake zonse ife tikhale ngati zipatso zoyamba zimene Iye wazipatulira. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Salimo yathu ndi Salimo namba 94. Chilimbi chake tikuti, inu chauta, ngodala munthu amene mumamulangiza, amene mumaphunzitsa ndi malamulo anu. Inu chauta, ngodala munthu amene mumamulangiza, amene mumaphunzitsa ndi malamulo anu. Mumaphunzitsa pa nthawi ya mavuto, mpaka oyipa atalowa mdzenje. Chauta sadzawataya anthu ake, sadzawasiya okha osankhidwa ake. Chilungamo chidzabwereranso kwa anthu ake, ndipo onse owongoka mtima adzachitsata. Pamene ndinkaganiza kuti phanzi langa literereka, kuti chikondi chanu chosasinthika chikundichirikiza, pamene nkhawa zanga zinkachulukirachulukira, inu mumasangalatsa mtima wanga. Inu chauta, ngodala anthu amene mumamulangiza, amene mumaphunzitsa malamulo anu.
Ambuye akhale nanu. Mawu mu Uthenga Wabwino monga adalembera Marko oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawiyo ophunzira a Yesu anali atayiwala kutenga buledi, kotero kuti m'chombomo adali ndi buledi mmodzi yekha. Tsono Yesu adayamba kuwalangiza kuti muchenjere nacho chofufumitsira buledi wa Afarisi ndi cha Herode. Apo ophunzirawo adayamba kukambirana nkumati, akuterotu chifukwa tilibe buledi. Yesu adadziwa zimene iwo ankanena, ndiye adawafunsa kuti bwanji mukukambirana zakuti mulibe buledi? Kodi mpaka pano simunazindikirebe kapena kumvetsa? Kani mitu yanu ndiyowuma eti? Maso muli nawo koma simuona, ndipo makutu muli nawo kodi simumva? Kodi inu simukukumbukira zijazi muja ndidanyemanyema buledi msanu kuti ndidyetse anthu 5,000? Kodi mudadzadza madengu angati otsala? Ophunzirawo adati, madengu 12. Yesu adawafunsa kuti nanga muja ndidanyemanyema buledi nsanu ndi muwiri ndi kudyetsa anthu 5,000, mudatola madengu angati otsala? Iwo adati, madengu 7. Apo Yesu adati, nanga ndiye simudamvetsebe? Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, lero pamene tikunena kuti mawa tiyamba nyengo ya Lenti, Ambuye Yesu atipatsa mthenga wamphamvu kwambiri, koma umene ukubwera ngati mozimbayitsa, umene inu ndine tikuyenera tilingalire mozama. Ndipo ndimafuna kuti tigawane maphunziro atatu awa. Choyambirira, Ambuye Yesu akuwauza kuti tiwolokere tsidya lina. Nthawi zonse mmoyo uno tizikhala okonzeka kuwolokera tsidya lina. Pamene takondwa tidziwe kuti titha kuwolokera tsidya la misozi. Pamene tadwala tidziwe kuti titha kuwolokera tsidya la machiritso. Pamenenso tili pabwino tidziwe kuti titha kuwolokera tsidya la mavuto. Nkhani yathu simeneyo, koma tizikhala okonzeka mmoyo uno kupanga transition into the other sphere, monganso mmene mpingo ukutithandizira kuti tiwolokere mchipululu kuyambira mawalo. So pamene Ambuye Yesu amauza kuti tiwolokere tsidya lina, akuwachenjeza musamale naye buledi wachofufumitsira, buledi wachofufumitsira cha Herode ndi Afarisi. Deep down ndanena kuti lero akulalika mozimbayitsa, afuna awachenjeze the dangers of hypocrisy, achenjeze inu ndine kuopsa kwa chiphamaso. Koma taonani ophunziraja pamene sanamvetse, iwo akuyamba kupanga ma conclusions, akukambirana monong'ona, akuterotu chifukwa choti tayiwala buledi tu ameneyo. Mwina akuganiza kuti tidya ndi buledi wa Afarisi. Ndi mmene zimakhalira pakati pathu. Zinthu zina tikakhala kuti sitinazimvetse, timayamba kupanga draw our own conclusions. Ndimamva chisoni kwambiri makamaka anthu amene samamvetsa chikhulupiriro cha Chikatolika. Ndochepa amene amafunsa kuti kodi zakuti zija zimatanthauza chani, zakuti zija zimatanthauza chani. Koma mukuona kuti ambiri ngakhale mmoyo wa anzathu ena amene sitimatha kuamvetsa kuti akupanga izi chifukwa cha chani, timayamba kupanga draw ma conclusions. Amene watu ndonyada, amene watu mpomwera, amene watu mposamba. Choncho ophunzira Ambuye Yesu sanamvetse chimene Ambuye Yesu akutanthauza, koma they are trying to draw conclusions nkumoneka ngati ozitsata. Ina amene amandopsa kwambiri ndi anthu amene samvetsa zinthu koma amafuna azizifotokoza ngati amazidziwa. Ndeti yambire mu mpingo mwathumo alimo ena amene Chikatolikacho adakhalitsamo koma alibe chidwi chofuna kuchimvetsetsa. Ndipo zambiri samazidziwa koma amafuna kupanga impose as if they know. Mapeto ake amapotoza ena, mapeto ake amapanga transmit chikhulupiriro chosakhwima kwa ena. Ambuye Yesu lero akuwachenjeza pasi pa mtima kuopsa kwa chiphamaso, hypocrisy. Mwachidule hypocrisy kumoyo wauzimu ndi kukana kuti Mulungu ndiye in charge wa zinthu zonse. Refusal to accept that God is in control, that God is the judge of everything. Nde inu ndine ndi pakamwa pathu mwina timanena kuti Ambuye ndi Mulungu wathu, ndi mfumu yathu, koma machitidwe athu ambiri amakhala aja ongofuna kubisa mbiri yathu, kubisa udindo wathu, kuteteza chuma chathu, kuteteza kutchuka kwathu. Lero tapempha Ambuye Yesu kuti pamene tikuyamba kukonzekera kuti tilowa nyengo yapamwamba mawa, atithandize aliyense mwa ife pano
ali ndi kamtima kachiphamaso mu nsembe, kachiphamaso mu sistere, kachiphamaso m'banja, kachiphamaso mu udindo, kachiphamaso pa business. Kuti anthu akabwera chifukwa kuti malonda akuyenda nthawi zina basi kati kuyesa nyama kungoti isanakwane kutsitsa. Kaya mu mpingo kumene namayimba nyimbo zodenya ndi manena ndipo kondolimbana ndi amakwaya osati kulimbana nawo chifukwa ndi amene amatithandiza kuti tipemphere bwino kawiri. Ndipo mukaona kuti nthawi zina nyimbo zimene timayimba akuti monga machitira maritiri akugana, koma kuona kuti anthu anyamula 20 kwacha kuti monga amachitira amalitiri umati chiphamaso twechi. Oko nthawi zina timazamuyimba Ananiya ndi Safira iwo aja anabisa chuma, komatu munthu akuimba zimenezo wanyamula 50 kwacha pamene kunyumba wasiya mbuzi 7, wasiya nkhuku 12, wasiya ndalama mwina 200,000, 70,000, 20,000 akupereka 50 kwacha. Chimenecho ndi chiphamasocho. Zimenezo ndi zimene tikunena kuti tisalowe nazo mu nyengo ya Lent. Ngati tilowe nazo, tilowe ndi mtima ovomereza kuti Ambuye ndabwera, ineyo ndine munthu wachiphamaso. Pabanja ndinosakhulupirika, mu nsembe ndimanamizira kutanganidwa koma sindimachita mapemphero amene mpingo umandipempha. Ndifuna mundithandize ndibwerere ndiyambe mwatsopano. Koma ambiri timayang'ana uchiphamaso wa ena, timayang'ana bread wachofufumitsira wa Herode komanso wa Afarisi, kuyiwala bread wathu yemwe amene tanyamula wachofufumitsira amene timaononga nawo moyo wa anthu ena. So choyambirira ndi chimenecho. Ambuye Yesu afuna a sincere heart. Ambuye afuna mtima ovomereza kuti zilipo zinthu zina zimene ine sinditha kutani kuzimvetsa. Chachiwiri, pamene Ambuye Yesu akubwerera kugwiritsa ntchito chifanifani cha bread chomwecho, iwo aja pamene akukambirana akutero kuti chifukwa tayiwala bread. Ndi Ambuye Yesu akuwafunsa kuti inu mwayiwala kale? Nchifukwa mukukayika kumati akutero chifukwa kuti tayiwala bread. Even akanakhala kuti ayiwala bread, sakanenera kuti anene kuti Ambuye tikudziwa kuti inu mwadyetsa kale anthu zikwi, tikudziwa kuti ngakhale tayiwala bread mutipatsa chakudya choti tidye. Anayiwala zazikulu zimene Mulungu adachita kale. Nchifukwa Ambuye Yesu pobwerera ku nkhani imene iwo akukamba mopotoka mwawomo akuwafunsa kuti kodi padzana ndidadyetsa anthu angati? 7,000. Padzana ndidadyetsa anthu angati? 5,000. Kodi zotsala zinali zingati? 7,000. Kwina kuja zotsala zinali zingati? 12,000. Kodi mwayiwala zimenezo? Ameneyo nde inu ndi ine. Mavuto akatipinga, kubwera chifukwa cha misozi kapena kusamvetsa, timayiwala kuti Mulungu ndani pakati pathu. Zoti adatipatsa moyo tidayiwala. Timangoyang'ana zokhazo zimene tikuganiza kuti sadatichitire. Zoti adatiteteza mu ngozi zosiyanasiyana. Ena pano bwezi titayaluka kale Mulungu akhala kutiteteza every time, every day, every month, every year. Koma zimenezo tidayiwala kale. Zoti anthu ena adatichitira chifundo ambiri tidayiwala kale. Zoti ndili pano chifukwa cha kudziranga kudzipereka kwa anthu ena. Believe you me, mutumiki mumakamaka wathu ansembe ukandu sisteri kambanja kumene alipo anthu ena amene sitimadziwa koma amatipempherera. Chitsanzo chabwino masisteri obindikira, the poor clares. Kuliso masisteri ena mwachitsanzo kulonga diocese amene amalira ana amasiye. Ukapitako every day umaona list ya anthu amene akuwapempherera. Lero tikupereka nsembe ya abambo, tufuna tipempherera nsembe onse. Lero tufuna tipempherera anthu onse apa banja amene alibe mtendere. Lero tufuna tipempherera atsogolera ndali kuti Mulungu azateteza. Koma zimenezo sitimazindikira, timangoyang'ana zimene tikuganiza kuti zikutisowa. Vuto lathu lalikulu ndi kuyiwala chifundo cha Mulungu, kukoma mtima kwa Mulungu, chitetezo cha Mulungu, kupatsa kwa Mulungu. Monga anachitira ophunzira aja, ndi vutonso limene tikuyenera kuti mu nyengo ya Lent tinene kuti Ambuye tithandizeni, tizikumbukira zabwino zimene mmatichitira, osangoyang'ana zimene tikuona ngati simunati kutichitira. Ndipo potsirizira atithandize tsopano kuchotsa chimene chimatipangitsa kuti tikhale anthu amene tanyamula bread wa Afarisi, bread wa Herode. What forces many to hypocrisy is fear of being rejected. Ambiri ndithu chifukwa cha mtima osafuna kukanidwa, kuti ena ativomereze, timamba kukhala moyo mene tisali. Anthu agwangongole kunja kuno chifukwa chongonena kuti asangalatsa nzawo amene amamwana omowa. Dzana anandimwetsa, dzulo anandimwetsa, sabata atha anandimwetsa. Lero ndiye kuti asiya kuyenda nani. Ndi anthu amakagwa ndithu ngongole basi makamwera mowa aoneke kuti amakhala nazo. Anthu agwangongole mtauni kuti aoneke kuti amakazingira zatswaitswai, aoneke kuti amavala zovala zatsopano, aoneke kuti agula foni yatsopano. Hypocrisy, fear of being rejected.
mwina ineyo ndili ndi anthu ena amene timayenda nawo timatova. Ndikumbukira tili ku secondary nde pamakhala mwina makampo osiyana-siyana anyamata, nde umakapeza kuti nthawi zina ukuyenda ndi anthu oti amachokera mtawuni mokhamoka. Nde ndinali ku Dowa Secondary School, pamapezeka kuti nawenso ufuna uoneke kuti umachokera ku Lilongwe, ndi anthu mwina ukambirana, iwe umachokera kuti ku 36, iwe umachokera kuti ku 24, iwe umachokera kuti 25. Nde akafika mwina pa anthu ena oti nawenso angofuna inenso tu mtawuni muja ndimabwerabwera, ndamafunsa kuti umakhala kuti ndimakhala ku 26, nafunsa kuti umatsikira kuti atikangochoka pa 25 paja ndimafika pa 26. Iya kuti amwene sizimenda choncho, koma nthawi zina timanama chifukwa chonena kuti anthu ena asaone ngati sitili mgulu lawo. Tapempha Ambuye tsiku la lero poyamba atithandize kuzindikira kumavomereza kuti ndili ndi vuto. Chachiwiri, tisakhale ndi mtima wokakamiza zinthu chifukwa tigwa nazo m'mavuto, tigwa nazo mchiphamaso. Chachitatu, atithandize kuyang'ana chiphamaso chathu chomwe tisanang'ane chiphamaso cha anthu ena. Chachinayi, Ambuye atithandize tsiku la lero kuzindikira zazikulu zimene amatichitira. Tonsefe tili ndi chiphamaso cha mtunduwo kapena mtunduwo. Yakwana nthawi yoti tivomereze kuti Ambuye ndofuna kusintha. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.